Bisi brumno hai khe taklaibo TTAADC haphangni saktharmung bai khatung khajani bisingtwi yachakjakha hayung hani bwsarokni sinimung manmani sal. Dophani kanmung chumung bai Dukmali hati kitingwi khlaijakha kaisa kotor himbotok. Manjakha TTAADC ni Administrative Reform Committee ni ojama Bijoy Kumar Rangkhol, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, CEM Purno Chandra Jamatia, EM Runal Debbarma, EM Rabindra Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Tiprasa dopha ayuk lothon, chini ADC ayuk lothon, chini ADC ayuk lothon, Tiprasa dopha ayuk lothon. 9 August wngkha hayungni hani bwsarok sinimung manmani eba hani bwsarok hwnwi gosimung manmani sal. Aboni bagwino a salo bisi brumno hayung haktor tei haste gwnangwi yachakjago hayung hani bwsarok sinimung manmani sal panda. Bisi brumni hai kheno taklaibo TTAADC haphangni saktharmung bai khatung khajani bisingtwi yachakjakha hayung hani bwsarok sinimung manmani sal. Pandano kitingwi swkangni simino kotor beremo khlaijagwi phaimani awaimung. A salo puilano rignai risa tei dophani kanmung chunmung bai khe Khumulwngni dalbidal lahar kitingwi khlaijakha kaisa kotor himbotok. Aboni yagulo Khumpui Academy thwng nokhlao khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda eba hani bwsarokni malaimani panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha TTAADC ni Administrative Reform Committee ni ojama Bijoy Kumar Rangkhol, ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, EM Purno Chandra Jamatia. Pandao narwai wngwi manjakha Montri Biswaketu Debbarma, ADC ni EM Runal Debbarma, EM Rabindra Debbarma, EM Komol Koloi, EM Suhel Debbarma, MLA Swapna Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Subodh Debbarma, MLA Manav Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Uma Shankar Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Cholo, cholo, cholo. Chwng tini chini odhikar ni sal chwng jotono sironani bagwino chini TTAADC ni bwkhaktwi chini bubagrani netritwe chwng Tipra Motha o ADC haphango phaimani yagulo bosor brwngno chwng chini lukurokno chini odhikar sironani bagwi chwng o salno palaiwi tongo. Chini odhikar twma ba? Chwng jotono sai mano, ani sai swkang sanairokbo sai thangkha, chwng salsa o jagao majority tongmani. Kwbang kuk chwng jonosongkha tongmani, phiyaba twlwk, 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 twlwk chwng tabok borok joma komiwi thangkha, minority wngwi thangkha. Bono chwng jotono kok sani nango, illegal immigrant tabok chini India government no belai chorcha. Joto chini India o, chini Bharat borso o omono twiwi chorcha choli tongo. Phiyaba chini hani bwsarokni bisingo kwbangmano confusion tongo. Je Home Minister songsodo bachawi no sai tongkha je phatar hani phainairokno borokno either borokno arrest ma khainai, hai hwnkhe bai encounter ma khainai. Chini hasteni gandani Assam ni Chief Minister joto Bangladeshi phainaino rwkhlaiwi tongo. Othocho chini Tripura hwnkhe chwng sakha hwnkhe communal hwnwi hwnjago. Borok je sai tongo, desoni Home Minister, desoni kwbangma rajyoni Chief Minister, borokni hasteo rwkhlaiwi tongo. Bono chwng chini hasteo ma haroya hi hwnmani porjonto chwng communal wngnai phu. Omo kuno, mane, kuno justice wngkha hai de, deso koita bichar bebosta tong, deso koita ain tong, je Bharat borsoni Home Minister illegal hwnwi ghosna khaimani porjonto chini Tripura o hwnkhe legal. O kokno chwng sawani nango, o kokno rwgwi chwngbo chetona tongni nango. Jebabe tabok chini jonosongkha twlwk twlwk komwi tongmani, omono chwng kasunai hinkhe omo o salni bisingtwi chwng joto somai ma tangnai. Chini kok bai chwng porikha roi maya, je chwng muchuktwi, je chwng muchuktwi swi maya. Omotrokno chwng kok salaimani nango, joto khorang tisani nango. Tinini sal wngkha o sal je chini kok sathai tongmano, chini mathai tongmano, chwng joto pal khe kok salaimani sal, muito khailaimani sal. Tini kwbangma political party rok chini o hasteni hani nokphang, hani bwsarok porjonto sarakya. Chwng ma saraknai hai se, chwng sarani nangnai. Chwng saya hinkhe chwng kwma hai khe kwmawi thangnai. Hani bagwino chini hani bubagra, chini Maharaj, sal brwngno chaya nungya khlaiwi, thuya khlaiwi jotono socheton khainani bagwi, jotoni odhikar kiphilwi tobonani bagwi je chatiyok tongmani, omono chwng no nogo, para para o chwng salainani nango. Tini prai 55 bosor swkang chwng tini Tripura hani bagwino chwng bo andolon khlai ma phaio. Tini o ADC boroni phai, Songbidan no ma phaio. Andolon khlaiwi Bharat Sarkar baddo wngkha, chini jotoni ekotani bagwino obo ma wngo. Tabok ani advice chini youngster rokno, tabok je kwrak tongnai, juda juda capacity tei tongnai, norokni future tamo wngnai, norok tamo uansuk, bahai tei norok future khanai, norokni bo aim object tongnai nango. O World Indigenous, ang Indigenous ni president wngmani bagwino Geneva o wainwi ang invitation mankha. Geneva thangwi aro New Zealand ni phaio, Japan ni phaio, joto biswni borok phaiwi chwng hai twino borokni ha-o borok subida kwrwi hairok tongo. New Zealand ni Maori khoroksa leader ano sao. Chini oro England ni, America ni rang gwnang rok phaio, room kotor kotor ma tubo, chini rang riwo, chini jaga rok naiwi, aro khur khongkhlai rang kwchak mano. O rang kwchak rokno borok tlang paio. Obo tei kwbangma New Zealand ni ba somudro bai gurijak, jaga jaga borok khur khlai koila mano, rophai mano, rang kwchak mano, oborok hwnkhe bidesi rok dokhol khlai tongkha. Hwnkhe borok bo Geneva o indigenous sonmilano ma phaio. Borokni kok orono. Aro o chwngbo chini Tripura ni ang sakha, ani statement tongo, tabok je boi tabok chwng sapogwi tongmani, aro bo tongo. Tabok chini youngster rok norokni challenge tamo wngnai. Tabok chini juda juda netritwo rok chwngno je kok sai khna rimani, orono clear je chini next generation bwrwi wngthong chwla wngthong, norok jodi unity, united wngya wngkhlai, norokni future blind, mokol kwrwi wngnai, norok mungsa khlai maya wngnai, hai teno potong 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 oro jumping khlai oroni oro, oroni oro ma thangnai. Kuno chini ha, chini jatino norok save khlai maya, protection bo ri maya wngnai. Boni bagwino tabok United Nation o je chini bagwi provision tongmani, obono chwng apply ma khlainani, aboni bagwi wngkhe chini unity nango. O unity bagwino chwng united wngnai nango. National party rok je khlainai communist rok ba kuno dino uansukya. Communist ni policy juda. Nwngno swbainai, swkaknai, nini phan swbai riwi nwngno nanai. Hayung hani bwsarok sinimung manmani salno kitingwi a salo Khumulwng amchai gwnangwi Tipra Mothani adong adongjwk songni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Khumulwngni simi Probir tei Sumonni kokthum, Chini Khorang.